Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tapi menyadi oha menyadi begulai baru kitai ba tusun ke 16 ensera dua iku emparan nyabur sebayan enggau raja nengah tasik tu menyadi begulai baru kitai au nadai ngawa aku lalu nerus ke ensera kitai. Laban kitai agi belala ba tusun ke 15 nyin tadi. Tudah Raja Naga Tasik iya ke nitih ke bini Jenung seduai ke bepusin enda jauh ari tebing ai nunga guchur ai Uong. Nya meh seduai di tengah-tengah guchur ai Uong nya meda batu besai sigi. Dia ada mengkechit Raja Naga Tasik ngagai tugu batu nya. Nya ke selalu endu junau. Kelia. Meda baka nya, nya tudah bini Jenung lalu madah ke iya. Aku ka enggau dek kia ke menyadi, ulih aku kia. Ih nadai salah ti ulih engkechit kitu. Uh nadai aku dapat engkechit kia, ujar meh aku labuh. Nadai daya ka mengkechit kia. Ukai aku baka tulang di menyadi. Pia ku tudah bini Jenung. Nya menyunikal baru. Raja naga tasik tadi napat ka bini Jenung nya. Ka penda bini Jenung dulu sebut kitai menyadi au anang guai nyebut nama iya. Nya alai tudah raja naga tasik iya lalu megai tengan belakang siku nya udah nya lalu ditanggung iya nya. Hah dah. Empu. Nyu baka ke madu pengerindu orang menyadi. Ah dah ti dipeda ba TV ah baka nya mih baraka baka runding kita nya mih menyadi au. Enda ibuh tau udu endar aku madah ke iya enda entu tak nyamai nyebut. Nya tada mengkechit raja nengah tasik tadi ngagai batu nya baru. Nya nya baru iya nuduk ke tudah mini jenung nya. Nya sekumbang seduai duduk ke bayam te dia nya tudah raja nengah tasik lalu bejaku. Nyadi, baka ni ku dih amat rembut tenyu datai ba menua Jenung. Uji dih madah ke batang endar. Pia ku tudah Raja Nengah Tasik ti dingai nusi ke orang tusi ngagai aku ga menyadi ngambika aku nemu. Nama utai ku udah nyadi endar. Pia ku jaku iya. Nya alai nyu besai, seput bini Jenung mei nya. Ninga Raja Nanga Tasik ke ka nemu nama utai ke udah nyadi ba pengidup iya alai ke ulih datai mega ba menua Jenung nya ke dia. Nya baru iya bejaku ngemun ke cherita iya. Beketu cherita iya menyadi sepuluh taun ke udah lalu. Aku ditaban ke jenung ari menua kami. Lalu menua nya ke disebut menua Gerunggang Patah. Nya meh menua asal aku, menua ada aku. Nyadi maya nya aku mindah. Turun enggau bala indai aku. Pia mega menyadi aku ke lelaki sama bela enggau turun. Kenda mukai-mukai lebuh ke turun nya tadi aku lalu ditangkap lalu dibai bala jenung niki ke menua iya. Ukai jenung naban ke aku menyadi. Tang bala manuk sabung jenung. Manuk sabung nya tadi nya ke benama Tongkai enggau Bujang Ilang Menyambar. Laban seduai iya ka ngasuh aku jadi enggau jenung. Sekumbang aku ke begulai enggau jenung, aku enda ulih ngereja pengawa bukai. Tak semampai nyaga iya belama laban iya ke buta. Meda iya ke baka nya, aku mega pedis ka ngelari kediri empu enda mega ulih laban menua jenung dijaga sida serumah mega. Nya alai aku enda ulih mindah. Ari malam keterubah sepemanjai berapa taun ku udah begulai enggau Jenung. Aku enda kala ka betegu Jenung nyentuk ke sehari tu. Sekali nadai meh kala negu tubuh aku. Nya ke ngasuh Jenung ringat laban iya enda meda. Laban aku ulih ngelari kediri empu enda tinduk enggau iya maya malam. Nyentuk ke tubuh aku lalu dikarung disumpah iya dibali ke iya empu. Kebukai enda aku nemu laban aku enda ingat. Aku lalu buta dalam tubuh iya, aku enda meda agi lalu aku enda nemu semua pekara. Nya alai baka ke tinduk meh aku bepuluh taun udah begulai enggau Jenung. Aku enda nemu utai. Nyentuk ke diatu, aku mega nyunda ingat ke mua bekeni gamal Jenung ke bendar endar. Nya alai aku enda ulih nyebut utai bukai. Nama aku beketu ku iya menyadi nama aku. Aku mendu bulan nadai nama bukai sigi nya ke disebut apai ngindai aku ke diberi ngagai aku. Kami ba menua Gerunggang Patah sigi nyebut aku endu bulan. Bendar aku nganti orang ke datai ngambi aku. Tang lebuh aku ninga aku datai ba menua Apai Sawit Bekait, baru meh aku udah nemu diri empu datai di langit. Laban aku mensia ari baruh dunya. Ngelama tu aku enda pechaya ke orang Panggau Libau bisi. Tang bisi kami serumah ke dipadah ke orang tulung orang Panggau. Tang lama udah nadai dipeda lalu empai pulai. Nya meh disebut orang rumping. Rumping uchu Bungai Nuing. Danti enti aku rumping ulih ngambi laban rumping ukai ari bukai petunggal aku mega. Tang laban rumping belelang nya iya ulih enda ngambi enda ulih ngambi aku pelaba aku. Berita aku enda datai ba iya. Kelimpah ari nya aku enda ngarap ke orang Panggau. Enti amat bisi orang Panggau ulih nulung aku nyerang menua Apai Sabit Bekait. Baka nya meh cherita iya menyadi nyentuk ke sehari tu aku begulai enggau kita. Amat bisi meh orang Panggau enti baka nya. Sigi amat bisi. Pia ko jaku endu bulan. Apu menyadi ari menua Gerunggang Patah. Nya meh menua Rumping uchu Bungai Nuing. Nya nya penatai endu bulan eh ke dambi tungkai enggau Bujang Ilang Menyambar suba. Ngambi ke jadi bini aaa nyadi ke bini tudah tatu nya dah jenung. Aa baka nya ku cherita iya. Ukai jenung ngambi iya ke baruh tang ajuh dua iku ke udah parai nya. Jera kapa enda parai enda menyadi jai enda adat jai enda ulah. Huh. Patut mendu ngemalai suba enggai madah ke ke nama tu tadi. Bujang ila menyambar nya gila indu kulu kili begiga ke indu. Haa nya iya. Tusah amat nasit udah parai dua iku nya. Dalam ati tudah Raja Naga Tasik pun munyi nya. Nya baru iya madah ngagai endu bulan. Udah mati tungkai enggau Bujang Ilang Menyambar. Dibunuh bala kami mega sebedau datai ba menua kita ba menua Jenung. Pia ku tudah Raja Natasik madah ngagai endu bulan. Iya bekeni ku ka aku tu dah menyadi nyu ngenusah kita ga aku. Aku penda menemu kuing menua aku empu amat enda nemu aku. Taja aku nemu menua nya endang ngerunggang patah tang pejalai kin dini aku nemu. Pia ku jaku endu bulan. Nadai ngawa. Nganti aku nanya bala apai bala aya ku nyin. Ti aku nanya emparan kini enti nemu dini menua nya. Ila menganjung di pulai menyadi nadai ngawa au. Ke diatu dulu enggau aku ngagai menua aku debaruh ai. Apu. Debaruh ai menua dia menyadi. Debaruh ai ba menua aku. Tu jalai kitai pegila lubuk tu. Udah tengah kami duai emparan suba. Enda ibuh aku nusi ke di lebih ari nya. Anang irau. Titih ke aja aku dulu. Ngambi di mega meda mua jenung ke mendar. Eh. Iya dini jenung dah. Pia ku tudah endu bulan. Jenung meh ke dalam tajau nya. Iya ke desan menyadi aku emparan nyabur sebayan. Nyadi jenung tu iya bebali nyadi tubuh adi menyadi. Lebuh kami duai emparan niki ke sadau, tekenyit meda iya desadau. Nya meh iya nyu betaruh besimpan ke utai. Ba sadau din nyimpan utai dalam tajau. Madah ke tadi empu ka mupuk ka lari. Laban ke taban ke jenung baka cherita ditu meh menyadi. Nunda cherita ditu sama. Apo menyadi nya jenung nya. Jenung nya iya ngena tubuh aku. Anang teperasa ke nya. Nya chara ika ngelari kediri empu nya. Nya iya baka nya. Laban iya takut. Takut meda orang Panggau datai. Pia ku tudah endu bulan. Ii nadai iya takut. Takut. Enti orang bisi iya sigi takut. Ii nama alai takut dih madah terimpu makai besi dah. Sigi amat meh iya makai besi. Aku enda kala meda iya makai besi. Laban aku ke nyudah dekarung enggau kulit iya. Aku mega enda nemu utai. Nyu baka ke tinduk aku buta aku dalam karung nya enda ninga utai mega aku. Laban semua utai dingina dinga aku dedinga pending iya magang. Merinsa aku dalam karung nya. Pia ku tudah endu bulan bejaku. Nya baru Raja Nangga Tasik meragam ke utai nya nyagam jaku tudah endu bulan. Patut jenuang nya lari. Engka laban iya ditinggang bulu emparan nyabur sebayan. Nya iya lari. Iya meda emparan nyabur sebayan ulih makai besi baka iya. Aaa. Nya meh tudah munyi nya, nya meh raja naga tasik lalu ngemai tudah. Tetu nya tadi mupuk endu bulan mupuk pulai kelangkau. Pulai dulu tua menyadi aku ka berandau enggau emparan nyebur sebayan dulu. Pia ku tudah raja naga tasik. Nya meh lalu de tanggung iya siku nya menyadi alu mekechit seduai ke seberai. Datai di kaki langkau, nya Raja Nang Tasik lalu ngangau ke Emparan. Adi, adi Emparan. Dinga di dulu. Pia deh ku jaku. Kitu dulu. Nya meh nyabur sebayan lalu berumban. Ninga Raja Nang Tasik ngangau ke iya. Nya meh Raja Nang Tasik niki tangga nya tadi iya lalu datai ngagai tugung bala sida aya enggau apai nya. Nya baru iya bejaku. Apai aku Junau semalau lemai kati ko ku enda munyi nya di gapai nyebut sebayan sama meh dambu ku apai. Pia mega aya aku Ayur Unchau Unching enggau menyadi aku nyebut sebayan. Aku udah tulih ka kebuah jenung ka ngelari kediri empu. Beketu ku iya adi. Sigi amat jenung dalam tajau nya laban aku udah berandau enggau endu bulan. Nya bini iya nya endu bulan nama iya. Ari menua Gerunggang Patah. Lalu endu bulan mega bisi siku petunggal benama Rumping uchu Bungai Nuing. Uchu aki kitai. Din depanggau libau. Nya meh menyadi nya baru encha unching enggau emparan tekenyit. Ninga endu bulan petunggal rumping uchu bungai nuing. Apu pia deh ko jaku. Bala sida rumping. Ah nadai ngawa nyamai diputar. Nyamai diputar. Enti iya petunggal Rumping, ah nya bala kitai nya laban bini Rumping. Madi kami duai. Pia ko tudah Uncha Unching bejako. Ingat kita menyadi. Ah. Ruai Mirah. Bini Rumping nya tadi dah anak Bonsu Ruai. Iya ke ngambu Uncha Unching anak suba kendu duai nusu lebuh agi mit. Haa. Ketegal ka betemu enggau Uncha Unching nya mah anak Bonsu Ruai nya nurun ke menua mensia lalu betemu enggau Rumping. Ha baka nya ku iya. Ti kita ninga ba ensera Rumping uchu Bungai Nuing. Nyentuk ka Rumping tadi tama baru ba Siri Danji Panggau Libau. Bekait utai nya. Ooh kai re bukai endu bulan bala kitai enda tau enda da tulung. Pia ku Uncha Unching. Nya mah ari menua Gerunggang Patah petunggal Rumping empu. Nyadi maya nya, iya minta tulung Rumping selalu beja nama nya tadi dalam ati iya laban Rumping ke tulung orang Panggau tang enda ulih datai. Iya kati ku Rumping ka datai, Rumping ke enggau kitai suba. Keni ku ka nulung iya enda nemu berita nya. Amat ga nya, betul. Dini enda merumping diatu neh. Udah datai menua ke enda. Pia da ku jaku Encha enggau Enching. Lama endar kitai enda nemu berita iya, ila baru kitai nemu berita iya. Ke diatu kitai mutar ke utai ketu dulu. Pia da ku jaku, ila sigi nemu kitai berita rumping laban kitai nganjung endu bulan. Pia ku iya. Ila kami duai nganjung endu bulan. Pia ku Encha enggau Enching bejaku. Nya alai. Nama utai ke agi ka padah ke dah. Au nya aya. Kebuah jenung tu ka lari laban alah meda penguji iya empu. Iya alah bulu gasak ke adi emparan nyabur sebayan. Iya meda emparan nyabur sebayan ulih makai besi baka ngiya mega. Ketambah iya nemu kitai tu udah nya tu orang Panggau. Ayur mega bisi da peda iya meh nya. Tentu iya enda ulih nyatup ayur enti begulai enggau nyabur sebayan. Laban nyabur, iya makai besi baka jenung ga. Nya meh ka ngelari kediri empu. Aa. Laban iya betemu enggau kemeduai adi tu din desadau. Iya nyuka ngemai utai ka naban ke tajau. Enda nemu meh. Engka iya nang tega amat ka mupuk, engka ka nembus kediri empu ari perabung. Tang laban ke nyu betemu enggau kenuai iya, nya enda ulih ngelepas kediri. Pia ku jaku Raja Naga Tasik, nya meh bala sida nya amat tang amat ke endar. Apu, amat meh nya enti baka nya. Laban iya meda emparan ulih makai besi baka iya, nya iya ka ngelari kediri. Oh. Bisi pintar ga enta nya. Dini ni nya pintar. Nya enda pintar baka nya. Uji te kitai tu tak munuh bini iya. Nasib kitai tu berunding panjai. Nya meh ku aku adi. Nya meh ku aku. Pia ku tudah Raja Nengah Tasik. Nasit apai nemu meri ku runding pia ku nyebur sebayan ga. Enda ngasuh munuh meh nya baru ku terunding ku utai tau. Ti enda udah parai endu bulan degasak ke kitai. Ukai nemu utai. Nya meh menyadi gaga endar sida lantang. Enda tebunuh kurang ke salah. Sigi amat betul jaku aki kempit padi. Enda semua utai ke lurus nya lurus. Enda semua ke bingkuk tetap bingkuk. Nya. Nasit endu bulan ulih idup. Nya. Nya alai mupuk dulu ku menyadi au. Semalam aja sida ba langkau nya. Lalu udah tu sida deka mupuk mulai ke diri empu ngagai menua baruh ai. Lalu utai ke bukai kitai deka nemu nama ke nyadi udah nya. Nya alai mupuk dulu aku. Ila kitai betemu baru. Terima kasih bala menyadi.